Chwng haino hai nong bagwi apps kaisa kwtal tubuphaikha, tamni hwnkhe omo nwng withdraw khaikhe 1 minute ni bisingo no nini account o habo. Nwng nongno tabuk ang withdraw bo khai phunuknai. Tamni hwnkhe norok jodi se ang hai khe income rok khaina muchung khe norok o video ni tola link tongo, o link twi registration khai mano. O registration khainai ekdom kwlai, phone number tei password, nwng je nini muchungmani password khaidi, tei omo hai kheno khai mano. Hwnkhe nwng minimum recharge no 1000 o khaidi, 1000 khai khe nwng daily no 102 taka khe uthuk manai, tamni hwnkhe minimum withdraw no 102 taka. Bo 1000 recharge khaikhe nwng daily no recharge khai, mane withdraw khai tongmano ta, amo bagwi. Hwnkhe nongno ang to bahai khe withdraw khai nongno phunuknai. Norok SMS phaima nai tongmano, SMS ano phainai log logi no. Hwnkhe chwng menu o thanai withdraw khainani khe, menu o thangkhe withdraw thanai, eko nok nai naidi norok yango. Oro totally ang 1060 taka, hwnkhe tini bai khe 1162 wngnai. Ang income khaimani hwnkhe tabuk ano available tongo 102 taka, tamni hwnkhe daily no 102 taka withdraw khai tongo. Norok withdraw khaima nai naidi, ang phunuknai kono daily no ang withdraw khai tongo. Omo launch wngmani hwnkhe, apps launch wngmani khe 25 tarikh o launch wngo. Bisi balokya kom bagwi recharge khainani muchung khaima. Tamo khe belai kwcham wngjak hwnkhe risk tongo, omo bagwi. Chwng ta withdraw o thanai, withdraw rwnai. Withdraw khe amount tisadi, oro bwswk nwng withdraw khainai, aro 102 taka ba 102 taka no withdraw khainai. 102 taka hwnkhe withdraw o rwdi. Withdraw wngkha. Nok ano processing tabukno SMS phainai, nai naidi. Norok back khai phunukgo nang. Eko oro 1162 kaikha. Tabukno SMS phaiya nang. Bo tei hapkha. Nai naidi. Wngwi thangkhe 102 taka. Tini 30 tarik. Wngwi tongkha. Eko nai naidi, SMS bo phaikha eko 102 taka. Yang hai kheno income rok khai mano, tamni nwng teibo ajina muchung khe to nwng recharge kwbang khaina nangnai. Phunuknai ang nongno. 5000 recharge khai hwnkhe salo 500 taka khe mannai 20 din. Nwng totally lab wngnai 10,000 mannai, 5000 10,000 khe nai rang. Kasuk wngthung video tini.